Mae yna lot fawr o waith adeiladu yn digwydd yn y rhan yma o Ogledd Llundain. Ar y cae ac oddi ar y cae, mae clwb pêl-droed Tottenham yn tyfu. Yng nghanol y cyffro, mae un Cymro yn mwynhau hunan, mas draw. Ni wedi dod i ddinas Big Ben i gwrdd â'n Big Ben bach ni. Mae tair blynedd di mynd erbyn hyn ers i Ben Davies symud i Spurs o Abertawe. Un peth sydd ddim di newid yw ei rôl fel llys genad gyda ymgyrch Kick It Out, sy'n hybu cydraddoldeb yn y gêm. Ac ar ôl ymarfer, a chyn cwrdd â ni, dod na weithdi yn White Hart Lane. Ben, dyma ni. White Hart Lane fyna. Y stadiwm newydd, just tu ôl ni. Wel, mae'n gyfnod cyffroes iawn fan hyn ar y cae ac oddi ar y cae. Si mae pethau mynd gyda ti ar hyn o bryd? Mae pethau mynd yn gred ar y foment. Ni wario pêl-droed dda ac yn ennill gamau sy'n teimlo gred pan ni mas o'r ca. Ni'n gallu gweld gyd o gwaith sy'n mynd mlaen am y stadiwm newydd. Bydd yn teimlad gred pan bydd hobeth yn dod gyda'n gilydd. Chi'n teimlo rhyw hyder o gwmpas y tîm, o gwmpas y clwb hefyd. Yw hwnna'n dig dweud hynny? Ie, yeah, yn credu bod pawb yn teimlo'n eitha dda ar y moment. Mae pawb yn gweithio'n galed i gael y clwb i symud lan y Premier League a gobeithio bod ni'n gallu cadw ati yn term ni'n symud mewn i'r stadiwm newydd. Mauricio Pochettino a'r rheolwr. Nath e gyrraedd yr un haf y tŷ hefyd. Mae'r canlyniadau'n wych. Be sy'n mor anhygoel am y rheolwr? Mae fe wedi dod system mewn sy'n gweithio dy fe. Mae'r ymarfer yn galed, mae'r standards mae'n rhaid i ni cyrdda, mae nhw'n galed, ond pob dydd mae'n rhaid i ni bod ar pwynt i bod yn dda pan ni'n mas o'r car. Mae'r perfformiadau ni pan ni'n wario gamau yn dangos na. Mae nhw'n canmol y ffordd mae fe'n paratoi at gemau. Yw yn un sy'n paratoi yn fanol iawn? Does dim gynllun rili i'r tîmau wahanol ni'n wario yn erbyn. Mae mwy beth yn ni mynd i wneud. Mae rhaid i ni bod spot on, rili, really, popeth dyn ni'n wneud. Neu bydd ni fel tîm yn mynd i ffindio fe'n anodd. Ac pan dyn ni'n wario ffordd ni'n gallu, does dim lot o tîmau sy'n gallu cadw lan dyn ni'n credu. Beth am Abertawe? Ti'n meddwl bod nhw'n mynd i'n gallu aros lan tymor yma? Mae'n siom i gweld beth ble maen nhw tymor yma. Achos tîm eitha dda ganddyn nhw yn y gêm galed pan ni wedi wario lawr na wythnos diwetha. Ond mae'n mynd i fod yn galed gyda'r cwpl o gemau ar ôl sydd ganddyn nhw. Tair blynedd dwi'n mynd ers i ti fynd. Rwy'n edrych ar un o'r tîmau ola yn y gemau ti wedi chwarae nawr. Anhygol faint o newid sydd wedi bod na. Os gormod o newid wedi bod na ran y chrwyr a'r rheolwyr falle yn y cyfnod ers ti adael? Falle, pan ni edrych ar y tîm ti nawr, oedd dim lot o'r boys ar ôl ac wythnos diwethaf pan ni wedi wario, oedd dim ond un o ddoi o'n i'n nabod yn y garfan. Ac mae fe'n galed i dweud beth yn sicr sydd wedi mynd yn anhywir, ond mae fe'n dangos falle bod lot o pethau sy'n newid ddim mor dda i'r tîm. Just o ran Cymru wedyn ni, wrth gwrs, mae'n od o ran grŵp Cymru, achos chi ddim wedi colli, dal ddim wedi colli gêm, ond yw'r gemau cyfartal mae'n dachrau effeithio'r pethau? Ie, yeah, maen nhw yn dechrau poeni ni. Mae'n rhaid i ni, wel, yn y gêmau sy'n dod lan nawr, mae'n rhaid i ni ennill rhan fwyaf o nhw os ni eisiau mynd i cwpwn y byd. Ie, yeah, beth am Gwriniaeth Iwerddon yn Dylun, oedd hwnna'n teimlo fel bod chi wedi colli cyfle falle, cos oedd Cymru'n rheoli'r gêmau am gyfnod? Ie, yeah, oedd, o'n i'n credu oedd ni ar top am rhan fwyaf o'r gêm, ond oedd dim lot o siamses gyda'r ddau tîm yn y gêm na, ac falle oedd ddim. Yn y diwedd wedi siwt o'n un o'r rhaid ar ôl mynd lawr i Degdyn. Pan chi ar y cae mae rhywbeth fel yna'n digwydd, mae'r gêm yn stopio, really, so chi'n canolbwydio lot. Oedd e'n galed i ddod nôl ar ôl hwnna, ar ôl mynd lawr i Degdyn, ond ie, oedd rhaid i ni brwydro i gael y pwynt, ac falle bydd y pwynt yna yn dod nôl i helpu ni yn y diwedd. Chi'n meddwl bod Cymru'n gallu neud rhywbeth yn y gêm nesaf yn Belgrade? Dyn ni'n gwybod bod Serbia yn tîm dda ac yn Belgrade bydd e'n gêm anodd iawn, ond bydd rhaid i ni mynd mewn i'r gêm yn credu bod ni'n gallu ennill, ac os ni'n wario'n dda, yn siŵr bod ni'n gallu gwneud hwnna. Triffwynt yn Serbia a geid i wyliau am y tro cyntaf er spel. Mwynha'r haf, Ben. Diolch am fod ni fan hyn. Yn gynnu ond sy'n mynd pethau datblygu dro fyna. Am fi, diolch. Briliant, diolch, Ben. Diolch. Diolch.